Ñuka shuti Régulo Grefami kan, kay hatun yachana wasi yachachikkunata pushak wasi UNAI nishkapi yachani pusak niki patapi. Ñuka kani kay ayllu llakta Kitilli Rumipamba llaktapi, chashnallata yachana wasi Rumipamba nishka shutillata yallichin. Chayrayku kuna kay llankayta yallichinkaraushkani kay kimsa iñu kimsa kay ñukanchik kikin shimipi. Kay llankaywanmi kay ayllupura minkarisha kawsaymanta palanta muru chaymanta yallinkarawashkani. Palantata tarpukpi rurankapak minkata ayllu llaktapi charinami riksinchimi shuk punchapi imashina tarpunkapak kari warmi sumaklla yuyaywanmi yallina kanchik. Chagra shina palanta tarpuyta rurankapak sumakmari wachusha tarpunami, pukuchisha ipañaku nishkata awruyachisha upyanami, shinallata ayllukunawan kumbirisha aswata raymikunapi upyachinami. Warmikuna tarpusha ayllukunaman ipañaku nishkata upyachinamari. Achka warmikunalla chay raymipi runakunaman kuyanakunmari. Shinakpi palantata sumakta kuyrasha watakaman pallanamari. Palantata warapusha upyanami, mana mawkayachinachu, chakrapi katinallami. Palanta pukushkapi chukulasha upyanami, shinallata minka rurashkakunapish ashtawan ayllu llakta Rumipampapi palantaka ashallami kun tsatsa allparayku, shinami rumiyan inti punchakunapi. Yupaychani.